Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsoom niam thiab tsoom txiv, kuv tij laug Maj Txi yuav rov qab los hais clip video no tsuas ntxiv txog ntawm thaum ntxhais mus yuav txiv los yog mus ua nyab es muab rooj tshoob rooj kos ntawd hais xaus. Yog li no thaum no ces yuav los muab ob peb lo lus no coj los tham, yuav los ua tsaug rau cov tsoom niam tsoom txiv na. Qhov no mas yog hais rau cov lus yuav los ua tsaug rau cov ua niam ua txiv los yog cov kwv tij neej tsa uas tuaj pab nyiaj los yog tuaj nrog koom yus lub rooj tshoob ntawd. Thaum muab cov uas tub tshoob tub kos ua tsaug tiav lauj no ces qhov no los mus caw cov uas niam txiv kwv tij neej tsa uas zaum saum lub tsum. Thaum ntawd muaj tsawg leej nyob saud ces kom sawv daws cug ib nyuag pas cawv kom meej ces yus los mus hais cov lus no rau cov tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom txwj vaj txwj laug ces koj los hais raws li ntawm no. Lus sam hais li no rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom txwj vaj txwj laug sab pem sab nrad. Vim yog txiv koom siab thiab niam koom siab nkawd ntxhais hlob tiav cev sawv kev tseem mus ua luag sev, hlob tiav npab sawv kev tseem mus ua luag nyab. Nej tsoom niam tsoom txiv nej tuaj tsis cia li, nej tseem muab nyiaj muab txiaj tuaj nrog muab plaj tshoob leg thoob muab kev kos leg nto. Tej ntxhais tej vauv thiaj tau kev mus ua neej yag los kib txoob cheb plag tsev qawj cheb qab yiag du. Qhov tsis meej tseeb tiag yog peb ua neej sawm meej ua neej tsav txheej, yuav muaj pib deg pas cawv rau nej tsawv, tus ntxuag rau nej khawv, yuav muaj pib deg pas cawv rau nej yuav, tus ntxuag rau nej tuav. Muab nej tsaws rau lub sam xeeb li los ua nej ib lo tsaug thiaj li yog. Vim peb ua neej tsis sawm meej ua neej tsis tsav txheej, tsis muaj pib deg pas cawv rau nej yuav, tus ntxuag rau nej tuav, tsis muaj pib deg pas cawv rau nej tsawv, tus ntxuag rau nej khawv, los nej yuav ua lub siab ntev xwb lauj. Kaj ntug xab theeb lwm hnub nej tso niag ntab mus ntsawj tsuav, tso niag muv mus ntsawj thoob, tso ntses nuj khiav rag dej, tso ntses niag khiav rag ntxhee. Nej plag tshoob ntsig kos foob koob ntsig yeej sua li yeev los txog nej lub cuab meej. Nej vam tsis txog nkawd ua niam ua txiv los yog peb tuam txhaij ncuab, lwm txhaij ncuab los sim tseg. Yog nej vam txog nkawd ua niam ua txiv los yog peb tuam txhaij ncuab, lwm txhaij ncuab, peb haj tseem yuav ntoj kab kiag khuav tuaj tsa zoo nej ib lub hauv zoo mus ci koob tsheej no lauj. Thaum koj hais cov lus no xaus ces los pe ib lwm lawv cov sab pem sab nrad ces ua tib zaug pe xwb na, ces pe ob pe. Thaum muab lub hais cov lus no pe meej lauj ces los caw kom sawv daws haus lub cawv kom meej. Thaum haus cawv meej lauj no ces mam li los mus pib tus txheej txheem tshoob uas plaub tug cawv uas kuv hais dhau los mus clip ua ntej ntawd na. Ces thaum no xaus tshoob xaus kos lus ua tshoob ua kos ntxhais mus yuav txiv ces tsuas yog tham raws li no xwb. Es uas kuv mam muab daim ntawv no coj los rhais rau hauv no nej mam saib mus ntxiv es li no xwb na, ua tsaug.